Lesson 119. 1. Reginae dona damus. 2. Puellae puerique nautis dona dant. 3. Viri feminaeque opidi, reginae pecuniam semper dant. 4. Puellae reginae dona dare desiderant. 5. Donum nautae est in scapha. 6. Filii agricolae agros arant, quod cibum pecuniamque desiderant. 7. Non es regina. 8. Luna est in Caelo. 9. Cum viris opidi manere desidero. 10. Scaphae prope actam sunt.